خاوتي خواتاتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم رشدي DZH 001 جزائرية. On va faire un petit spotting معكم aéroport Montréal Trudeau. إن شاء الله on va partir bientôt pour Alger. Alors ça, c'est pas mon vol, ça c'est un 787-9 اللي خدمت فيه هنا il y a quelques années, pas chez Air France mais chez quelqu'un d'autre. المهم، très bel avion. Ah, comme tu vois, le commandant, enfin le commandant et son homologue راهم في le cockpit يخدموا en ce moment même. Le temps est mauvais dehors, on peut pas vraiment les voir. Ils m'ont fait le salut. On peut pas vraiment bien voir avec la caméra. Dernier rappel d'embarquement pour Alors, regardez, c'est la porte. Air Canada 400. C'est la porte 57. Porte 57. Je sais pas c'est quoi le numéro de vol, mais c'est le vol qui va vers Paris-Charles de Gaulle. Et puis, suivant, on a un autre vol. Là, c'est Air Canada. هذا راهو en mode catering, porte 59. انا ما نقدرش ندخلوا له malheureusement من بعيد هكذا parce que هاد الجهه هادي خداوها les restaurants. Alors, gate gourmet, voilà. كيف كيف normalement Dreamliner, voilà. Donc le vol, il va à Tokyo Narita. Siham Benan Dekamel, Julie Tokyo Bernard Narita. Rentino, Martin Bilodeau, Liana Catelia Maïli Boder-Fuller, Qui de l'autre José côté, Augusto ça, c'est la zone Capel américaine. Nathalie Côté, De la zone, elle a une, Diaz, Laia Maya ça a une Louise Dufler, sécurité complètement Mathilde différente, Dufler, de protocoles Joanne différents. Fournier, Comme je vois Raphaël qu'il y a un Cortez Air Transat François, là, José A321 Neo, Jean on garé sur la porte Yannick Andra, 58. Gilles Lecomte, Encore une fois, le Ariel Flight Radar 24 Gabriel يقدر et Karina pour Oudéa. localiser Merci. l'avion. Donc Air Transat. Voilà, TSC, Tango Sierra Charlie, c'est le call sign. À ma gauche, on a un Airbus A330 normalement. Air Canada. Ça c'est un old school. Là, il va où? Ils n'ont pas affiché où ce qu'il va. Mais ah, ça c'est le A330 300. Air Canada. Porte 60. Checking the ground operation. Au loin, je pense que c'est un Porter. Si je me trompe pas, c'est un Porter Embraer, donc les E2. Maintenant, en arrière, si on va vers le wingtip, كاين Air Canada. C'est un Embraer تاني. Voilà. Alors ce vol-là, ما على باليش وين رايح. Donc نقرا لكم. حنا اليوم نروحو sur Alger ان شاء الله avec الخطوط الجوية الجزائرية Delta Alpha Alpha Golf, porte 61. حاجة جازت la petite camionnette. Alors عندنا Austrian. Austrian, en principe كي يجوا هنا يجوا avec des 767, mais je vais vous confirmer ça sous peu. Effectivement, ça me paraît comme étant un 767 avec Alpha Zulu. Voilà, Jolé, ما على باليش. Les 767, je suis pas super super familier avec eux, mais normalement c'est un 767. Voilà. Name of the airplane, India. وقدامه كاين un autre Dreamliner تاع الحومة. Mais 600. Bon, j'ai essayé de vous faire un live sur TikTok, sur Discord, mais malheureusement, عندي un problème de connexion هنا في l'aéroport. Je pense que le réseau est un petit peu saturé. Donc la qualité عيانة. Alors au loin, Dernier appel الفوق, d'embarquement pour le vol on voit Air certains Canada avions d'Air Transat, هذاك هو 415 taxi, à destination même pas taxi, non, هذا il s'est fait tow. Tous les passagers C'est un doivent affrété, déjà être donc un embarqués charter. à la porte 51. كما قلت لكم, c'est un 767 effectivement. تعقلوا le 767 من نيفو جاي شغل عنده نيفو bizarre شويه. Boarding call Avec for India, Air Canada Austrian. flight 415 to Ça travaille. Toronto. Ça All bosse. customers should now عندكم تشوفوا le Dreamliner juste à côté. Donc on va à la porte 63. المدام جات جايزة ما على بالش وراني. Bon, راني فيلمي كي الطقلول ليكم نتوما على كل حال. Alors là, on a le pont de débarquement تاع Air Transat, donc j'ose en déduire que c'est un vol d'Air Transat qui est là. Non, négatif. Air Canada. Air Canada 7, 787 effectivement. Going to لازم نقول لكم هنا عندنا des départs en live, les jeunes. يا جماعة départ live. Le vol Air Transat 974 à destination des 141 passagers suivants avec leur passeport en main pour la vérification de On va pas filmer les gens, donc je vais baisser la caméra. Zumida خوا. Ok. C'était pas un 767. نخليكم deviner c'est quoi ça. Voilà. Alors je vais voir c'est quoi le fin number. D'accord. Le fin number تلقاه, bon, Air Canada عندهم une Le vol désignation 938 à sur le destination fin de number. Cancun invite les membres des clubs enfants, Fin number les familles qui voyagent 745 avec des هاوليك. enfants de 5 ans et moins, ainsi que les Ah, passagers des groupes 1 à 5 745. à se présenter à la barrière 65 pour Eh l'embarquement. oui. Air Transat Voilà. Flight TS 98 Grandeur nature. to Cancun invites kids club members, family traveling with children 5 years of age and younger, connected passengers from above their airlines as well as group 1 to 5. 1 to 5 to board through gate 65. Thank you. Je vous laisse deviner c'est quoi comme avion. Capable بيضحكوا عليا في ال cockpit على كل حال. Parce que en tout cas avec la vue كي تكون عندك في ال cockpit, c'est autre chose, hein. تشوف vraiment, تشوف bien terminal, تشوف البهالة اللي يفيلميوك وانا راني كي البهلول. En tout cas يعرفوني زعما العباد اللي في ال cockpit. ويشر لي بوجي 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 عقل دوك خرج. Actually عندنا مشكلة يا خارج. Bon, on a Air Transat, départ pour Cancun. Comme vous pouvez le voir, Cancun. Air Transat. Normalement, Air Transat, c'est des Néo. 321 Néo. Là, c'est la section charter. Alors, je filme personne. Caméra vers le bas, hein. Mesure de respect. هنا تفيلمي واحد شارع كبير. Voilà. Alors, A330. Au moins, ils n'ont pas le Néo, ils ont le CEO. Donc, c'est le 330, 300 هذا, ou le 200, je pense, à كيما Air Algérie. Voilà. Maintenant, on est vraiment au bout de l'aéroport. Donc, la porte 65, c'est la dernière porte. من بعد الدور الحية كاين Air Transat هنا وحنا le vol تاعنا, encore une fois نفيلمي في الضبط. حنا le vol تاعنا, c'est Air Algérie 2701, porte 66. Donc la porte 66 لحقنا لها هنا normalement. Le site internet est disponible sur Non, ça, c'est la porte 67. Les passagers qui ne présentent Samana. pas de QR ou la commande de confirmation Avec de l'embarquement porte sont 67 autorisés Samana. à voyager. Merci. Air Transat 974. Le vol Air Transat 498 à destination de Punta Cana invite les passagers بعد en option plus ainsi que les passagers des groupes 1 à سمحوا لنا الهرج. La porte 68. Porte 68, c'est Punta Cana. هنا c'est difficile de faire des spottings parce que جاي معوجة في l'aéroport où les avions ils sont تما superposés autour de la rampe. Décollage ou un collage. Donc شويه مخلطه وبعاد بعاد شويه على ال terminal. عندهم les jet bridges, les rampes, enfin les rampes, les portes d'embarquement qui s'ouvrent vraiment loin, tu vois. Alors la porte 64, هنا il n'y a pas d'avion. La porte 64, il n'y a pas d'avion. حنا قراونا في les billets, on est dans la porte 66. Alors qu'elle a la porte 62 Charlie. Parce que لازم نعيط Porte 62 Charlie. Ah, راني حاسها بلي Air Algérie راح يمدوا هاد la porte 64 parce qu'il n'y a pas d'avion هنا و le vol راهو لاحق dans quelques instants normalement. هاو la 330 اللي شفناها من قبل. هذا c'est l'avion qu'on a vu tout à l'heure. Donc Golf Hotel Kilo Romeo et le file number تاعو, on peut le voir aussi تاني en haut de la queue, donc 935. Alors en haut de la queue et puis en bas du nose wheel, le finlet هذاك اللي يخرج من nose wheel guard كما يقول لك nose wheel well. Porte, ah, il est la porte 66, la porte 66 pour Air Algérie. Alors ce que je vais faire باش نزيدو نبرديو شويه les calories parce que عندي 11 minutes من نمشي normal ماشي خساره حتى واحد. راح نسبوتي لكم ان شاء الله Air Algérie كي يوصل parce que normalement يكون وصل. ان شاء الله برك ال batterie ما تموتليش mais عندي chargeur, donc فيها خير. Il est où? Il est où? Il est où? قال لك alors راهم يخدموا في اللي كانوا راهم يفتحوا في la soute à bagages تاع le 767. Alors راكم تشوفوا comment ça se passe, il y a l'agent de sol qui appuie sur la console هذيك pour ouvrir la porte تاع la soute. Voilà. Voilà. عندكم GSX en pleine action, hein. هادو جماعة GSX هادو وهذا le camion تاع les toilettes حاشاكم. Voilà. Voilà. رانا ندورو المرا والدراري ما لبسش même pas وراهم خليتهم ورحت. على كل حال يعرفوا les instructions بلي ما تخرجش من la zone internationale parce que من بعد الدخله c'est compliqué وانا راه عندي كاع les passeports تاعهم. ماشي passeport هذا شغل dossier. Voilà. Je pense qu'on a fait le tour, les amis. راني filmé ما نقدرش ندير flight radar en même temps parce que ça va couler ma batterie. Et je pense que لو كان نفتح l'application flight radar, ça va mettre fin à la vidéo هذه. Donc ce que je vais faire, c'est que نحط لكم la vidéo هذه sur YouTube, je pense. On va essayer. À mon avis, c'est la meilleure manière de vous donner une vidéo de haute qualité parce que هنا في l'aéroport عندهم les hôtels عندهم خلوطة en fait les réseaux Wi-Fi se saturent. Et en fait, ce qui se passe, c'est qu'on n'a pas une bonne qualité. Là-bas, il y avait quoi déjà? Voilà. ما وصلش le vol تاع Algérie, mais ce que je vais faire, c'est que غير نشوفو نبوستي لكم notre vidéo. هيا من بعد les gens.